Okay. Nananalo sa wala. Yan. Yan, piletado na yung meron. Ayun. Ayun pak. Ganda yung pagkapalo na yan ah. Yan, medyo tumatakbo na yung meron. Yun, tumakbo na yung meron. Ayos. So, panalo to. Panalo to. Uy, aray. Grabe, panalo to. Sentence siya. Grabe. Mailap yung natin. Yung wala. Ayan, ano ka? Ayan, so, ayan, pilay tabi na. Ito, matapang talo. Uy, grabe, galing. Gusto pa akong tirahin eh. Halika. Ayun na. Malapit na. Yun, sige, yun. Try mo. Sige. Yun, saka dun. Yun, try mo. Yan na. Malapit na. Sentence siya. Ay, dun ka. Sige.